Toro chutay. Jala toro. Tayta Gonzalo torota chutachkan Coliseo nisqanpi pukllananpaq. San Cristóbal barriopi obligadom payqa. Chaymi kay piña torota Viscapalca llaqtamantaraq pusamun. Taytacha Solterapa punchawninpi pukllananpaq, hinaspa runakuna kusichinanpaq. Kay torotam torerokuna wañuchinqaku allin raymi kananpaq, hinaspa aychanta ayllunkunawan aypunakunanpaq. Don Gonzalo está jalando toro hacia el Coliseo. Él es obligado por el barrio de San Cristóbal. Por ello trajo este toro bravo desde Vizcapalca para la corrida, por ser día del Señor de Soltera y así alegrar a la gente. A este toro lo matarán los toreros para que haya una buena fiesta. Luego su carne compartirán con sus familiares.